Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа полици ӗҫченӗсем 10 килограмм наркотике саккунсӑр ҫаврӑнӑшран кӑларнӑ. Вӗсенчен 4 килограмӗ синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ хутӑш. Халӑхран спайс теҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта наркӑмӑш саракан тепӗр ушкӑна тытса чарнӑ. Пысӑк тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн пӳтсӗрсенчен 45 грамма яхӑн наркотик туртса илнӗ. Наркоусламҫӑсем хура пасарта ӑна сутса пысӑк тупӑш тума пултарнӑ. Халӗ ку тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хура чунлӑ бизнесменсене тытса чарса арестленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управленине Шупашкар хулинче наркӑмӑш саракан ҫамрӑксен ушкӑнне туртмалли сиен хутӑшсене сутни пирки хыпар ҫитнӗ. Усал шухӑшпа килнисене часах тытса чарнӑ. Вӗсен ҫумӗнче пулнӑ наркӑмӑша туртса илнӗ. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксен тӗсӗ те, преступлени схемисем те ҫултан-ҫул улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та усал йӑлапа туслашнисене тӳрех тупса палӑртма ҫук. Ҫамрӑксем наркотикпа ашкӑнса хӑйсен чи хаклӑ туприне, сывлӑхне пӗтереҫҫӗ. Наркологсем палӑртнӑ тӑрӑх, спайс чӗрене, пӗвере, пуҫ мимине тата ытти органа сиен кӳрет. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксемпе ытларах яшсемпе хӗрсем ашкӑнаҫҫӗ. Наркӑмӑш ытамӗнче ытларах килӗшӳсӗр ҫемьере ӳсекенсем. Психологсем ывӑл-хӗре сыхламалли, вӗсемпе куллен чуна уҫса калаҫмалли пирки аса илтереҫҫӗ. Тӗпренчӗксене наркотик чури пулма май парас марччӗ. Вӗсене тӗнчене ҫавӑрса илнӗ усалран упраса хӑварасчӗ. Ҫак усалпа кӗрешме сиртен кашнийӗ пулӑшма пултарать. Енчен те сире наркотикпа алхасакан е ӑна саракан ушкӑн пирки паллӑ пулчӗ пулсан, республикӑри Шалти ӗҫсен министерствине 24 16 55 02 е карас телефонӗнчен 020 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме пултаратӑр. Шанӑҫ телефон талӑкӗпех ӗҫлет.